kay napkin. Napkin, anak. Pumanon babaliyo, napkin. Yay! Diaper. Diaper. Yay! Toothpick na, Tatay Boy. Toothpick. Flashlight, Bek. Flashlight. Ang galing. Battery. Galing talaga. Mask. Mask na chikay. Wow. Tissue. Tissue. Wow. Tugtog na, Tatay Boy. Galing ah. Beauty Plus. Beauty Plus na, Mama. Ang galing. Beauty Plus lang, anak. Beauty Plus amo. Beauty Plus amo kanta. Beauty Plus amo. Yan na. Yan. Alcohol. Alcohol. Wow. May bonus pang cotton. Cotton. Para sa Beauty Plus ni Mama. Water, please. Water. Galing ah. Sigarilyo na, Ate Ira. Sigarilyo na, Ate Ira. Aw, gana. Sigarilyo na, Ate Ira. Singa na, Ira. Ito dambila. Ato din dambila. Sigarilyo ba gana? Ato tinggulo na ito, tatay. Gayanan. Ate, ato din dambila na. Sikal... Agad-gad na, meron na matangin ko. Gana anan. Gana anan, Be. Gana anan. Sa kabila, Be. Tiyato dambila. Gana anan. Sige, Bill, tata na mo ka. Lain na mo. Wiri ka na rin ah. Tipanin ko lang na boy baga. Tatay boy. Sigarilyo natin. Sigarilyo na. Padayre-re. Yan ay namok, sigarilyo namok. Mainan eh, sigarilyo natin eh. Mainan. Tana, pumano na babaliyo. Tana, pumano na babaliyo kay. Tana na. Oo po, tana. Okay na yan. Pumano na babaliyo. Gana may lunanan. Gana na, anta talaga. Ito. Ayan na. Calculator, Be. Calculator. Calculator. Calculator pa lang ka. Calcio, Be. Pangkwinta na, nanay mi. Calculator. Yan. Cellphone. Cellphone na babaliyo. Singa na, Iray. Cellphone ko pa lang ka, cellphone ko. Cellphone na babaliyo. Galing ah. Tissue, Be. Tissue. Tissue pa lang ka, tissue. Tissue pa lang ka, tissue. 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 Tissue pa lang ka. Inagparpapahit ba ka? Tissue. Tissue, nagparpapahit. Yan. Galing. Tulog kayo. Charger. Charger si cellphone. Charger na, Be. Paano ta? Charger. Charger ko si cellphone, anak. Charger pa lang ka, charger. Charger. Charger, Be. Yan. Galing ah.
Unipack palangga, unipack, unipack. Salmon. Salmon, unipack. Unipack, salmon. Ang galing nga. Pandesal palangga, pandesal, pandesal. Pandesal. Pan. Pan, pan, yan. Kiss nga. Pulbo. Pulbo palangga, pulbo, pulbo. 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 Pulbo, pulbo, pulbo. Kung makatol bagagan na kita pulbo. Pulbo palangga, pulbo. Nagpaano ba yun? Pulbo. Pulbo. Oo, alam mo pa, permit tatay Jason. Pulbo. Wala nga po siya. Milo palangga, Milo, Milo, Milo. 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 Maraming dalawang may. Dalawa yung Milo. Dalawa yung Milo. Irab, anak. Rob. Mia. Niyanan bagarab. Wow. Sino ito may nagpana. Galing. Rexona. Rexona baga, si Kilikili. Direksyon si Kilikili baga palangga. Kilikilibe. Wow. Yan. Suday. Suday palangga, suday. Galing nga. Dulce. Dulce. Galing. Hindi na lang kung kanina ibibigay. Sige rin ate. May ito, may bali ni Mia may Ito pala. palangga, ha? Mia may pala. Ari, may bali. Hindi na. Ayun pala yun. Ito pala eh. Ano? Pakalo ni Ande naan. Ikaw. Ito pala eh. May pala. Pataga oh. Gisa ka lang mo naan. Dua. Bear brand swak na. Sige. Bear brand swak na may kuno anak. Bear swak palangga, bear brand. Swak. God. Yan. Kung naghimo kitam salad be. Ay na nagamit. Kung naghimo salad. Uy. Galing. Iyan na. Sige, paano babaliyo? Galing. Si Williams to palangga ha. Tesan. Dito? Ganito ako. Ganyan. Mama. Energen be. Energen. Energy. Energy. Nagparatimpla. Pulmi mo rin. Pagkalitin niya pagtimpla. Nabunglan namin nagtimpla rin. Galing Kape. Kape. Galing. Galing alam Toothbrush. Toothbrush pala nga, toothbrush. Toothbrush. Takta. Atak may. Galing. Ate na pala nga, ate na. Mama na, baba. Baba. Ate si baba. Champion. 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 Champion bang anak? Champion. Yan. Uy. Ang galing. Palangga, ito. Kape pa be. Sige pa rin lain kape. Kape, kape. Uy. Galing. Galing. Galing lahat nakilala. Uy, yan pa. Yan pa. Kape na. Yan pa. O, kape pa. Ito bala eh. Sige pa ikape yan. Sige pa. Gana na. Yan Yan na. Yan na mo. Yan na yun mo. Ito pala nga, ata. Kape, ang kape ito bala eh. Oh, isa Oh pa. my, kape. Galing Yan. Unipack. Oh, pagdaron mo na. Pagdaron mo na. Video na may ka. Unipack pala nga, Unipack Salmon. Salmon be, unipack. Unipack be. Unipack Salmon pala nga. Salmon. Salmon be, Salmon be. Unipack. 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 Cry. Salmon. Galing. Wow, galing. Ano
kaya with temptation, TV and cellphone. Oh, karawato na Papa Leo. Yay! Okay na, okay na. Tapos naman di mo Tapos na. Ang galing Yay! Nilalagkis na. Kiss. Very good, chicken. Unipak. Ah, malabag, unipak. Yeah, ito pa. Huwag ka labag. Dapat unipak. Ay, Ah, mayroon. Display na ba ba eh? Unipak. Display na ba? Labat man. Balbuto din. Galing chika. Very good. Ubusin niya na. Nana. Very good. Yay! Yun na yung sigarilyo, inanap niya kasi wala dyan eh. Inanap.